Y pues andamos ya probándola en la calle y todo se ve excelente. Todo excelente. Todo excelentation. Thanks to Jesus. Está buena la Foresta, 2014. Como para llenarla de grasa. Bueno, pues gracias amigos y amigas. Espero les haya servido, ¿verdad? Pequeña información. Bendiciones. Bueno, aquí lo que estoy haciendo es probando que la bomba estuviera buena. Y momentáneamente sí, ella cuando le daba a la ignición echaba gas, pero no era constante. También al fondo se escucha un cliqueo de la marcha, donde la marcha pues no despegaba el volante del motor, el ralentí del motor. Entonces todas esas pruebas no se podían concluir sin tener una marcha que estuviera trabajando, la batería cargada completamente de otro carro, porque la de él tampoco servía. Y pues continuemos con el video. Bueno, aquí estoy probando de que esta marcha está mala, huele a quemado. Si se fijan, ya lo tengo conectado con el cable negro en el que es el cable tierra. El positivo de batería viene siendo este. Entonces ahorita le voy a dar 12 voltios. Mi batería está bien cargada, está en verde. Entonces aquí le voy a dar 12 voltios. Mire, nada, no patea. Lo mismo la prueba que hice en el carro con la batería directa. Nada, no sirve. No sirve esta marcha. Mire, esto de aquí está malo. Esto no debería estar así. No prende la troca. A ver si es que se laqueó la computadora. Lo voy a resetear aquí. A ver si se laqueó la computadora. Ya estaré el motor. Necesitaba la marcha. Ahora vamos a ver qué pasa con la bomba. Quiso prender, entonces sí es la bomba. Quiso prender con lo poquito de gas que le eché adentro. ...2014... F-150 3.7... tenemos problemas con el encendido, no prende. Me llamaron a que le cambiaron la bomba de combustible, pero no la podía cambiar porque no estareaba el carro, estaba mala la marcha. Entonces la terminé poniendo, marcha nueva. Ahora sí estarea, pero no prende. El fusible que está aquí es el de la bomba. Está bueno, ya lo revisé. Según hay un recall de la Ford de que este fusible se derrite y causa de que el circuito no trabaje en lo que es el encendido. Y pues hay que cambiar no solo el fusible quemado, sino sacar este cable de aquí y ponerlo o bien en esto de acá o en esto de acá, adaptarlo con un kit que venden, que lo que es un alambre y otra punta como esta metálica, y se usa uno de estos mismos, uno de estos grandes fusibles grandes, 20 en vez de estos pequeños, o sea, como para más amperaje.
pero no es el problema. Ya revisé el relay de la pompa, que es este. Ya lo cambié con el de la Star, que es este otro, y no enciende. Según siguiendo los diagramas, me encontré este diagrama. No se lo voy a explicar muy bien porque la verdad estoy aprendiendo de electrónica, no sé muy. Pero fíjense que me llama la atención que está conectado el de la pompa, que aquí conecta con el control module de la pompa, que está allá por la llanta de repuesto. Y después siguiendo todas estas líneas, viene a dar uno que también está relacionado, el sensor. Creo que tiene otra hoja, no lo tengo aquí. Bueno, no imprimí la otra hoja, pero está conectado con este sensor. Está conectado con este sensor la señal, que ya sabemos que es el MAF, ¿verdad? Es el MAF, es el de intake también, y está conectado con él. Entonces, según las sugerencias de un excelente mecánico que hay en YouTube, un señor americano, y voy a ponerles el nombre de él, estaba arreglando una Forel igual a esta, y pues lo que hizo es esto que estoy haciendo ahorita, de conectarla como para deshabilitar algo, o para ver si este está malo. Si este está malo, debería prender la troca. Entonces ahorita vamos a ver. Amigos, nadie se la sabe todas. Aún los más técnicos, más especializados, siempre necesitan ayuda de otro técnico. Y uno pues que es luchador, ¿verdad? Así como usted y como yo. Si usted está viéndome es porque ella también es luchador como yo. Necesitamos aprender de ellos, y pues para eso es la herramienta de YouTube. Vamos a ver. Ajá, ahí está, miren. Qué bueno, me alegra mucho porque tanto trabajo y para que no funcione. Entonces quiere decir que ese sensor de aire está malo. Lo vamos a cambiar. O lo vamos a revisar a ver qué tiene. El del video, el americano, tenía un mosquito adentro. Ok, lo acabo de sacar. Aquí está el sensor. Usé esta punta que es como estrella, creo que es 35. Déjame ver. T20. Es una T20. ¿Dónde estoy? Aquí estoy. No enfoca. Ahí está, T20. Es la medida de estos tornillos. Estrella. Algo otros necesita que tengan el agujerito así como estos, pero estos tornillos no tienen el pin de seguridad allá adentro. Entonces con un T20 la hacen, se lo sacan. Y lo que estoy viendo hasta ahorita en es que se ve limpio por acá, pero le doy vuelta por acá donde pasa el aire y ya se ve bastante quemado. No quemado, sino abusado, bastante abusado se ve. Tal vez lo logran apreciar. Entonces le vamos a limpiar con el limpiador de MAF, ¿verdad? De MAF Sensor. Vale como $10 el bote. Lo vamos a limpiar, o le decimos al que lo compre de una vez, no sé qué va a querer. Me gustaría saber cuánto es la resistencia de esto para ver si está bueno. Bueno, vamos a hacer esto, vamos a limpiarlo. Y lo instalamos y ponemos y la vamos. Bueno, ya regresamos con el nuevo sensor. Encontramos. Bueno, pues decidí ir más allá con un poquito de información para que ustedes puedan leer, si son curiosos como yo, ¿verdad? Que puedan entender un poco de las razones de por qué este sensor tiene que ver. Y aquí en este link que viene de diagnóstico con una máquina Pico, que es de las más potentes y las mejores que hay en el mercado para análisis de electrónica
oscilograma y todo ese rollo que todavía no entendemos bien. Aquí habla pues de que los 12 voltios que van para la pompa o para el módulo de la pompa atraviesan este sensor. Entonces este sensor viene siendo como un bypass de conexión con esa bomba. Entonces aquí les dejo esta pequeña información. Si la quieren leer, tal vez pueden alcanzar a leerla ahí o acercarla. Y pues esto nos llevó a que cambiar el sensor era lo mejor. Así que espero les aproveche y sigamos viendo el video. Esta marca Hitachi pienso que es más confiable que el Duralast, ya que no tenía el Motorcraft en la tienda y que pues el Motorcraft vale $200. Este costó 125. Bueno, está prendido el carro con el sensor MAP nuevo y pues esperemos que esto haya sido todo, ¿verdad? Y gracias por ver este video y acuérdense que hay un Dios allá en los cielos que les ama y les espera con grandes anhelos, porque Él ama a sus hijos y espera que toda su creación un día se vuelva a Él de nuevo. Estos tiempos son finales ya. Todo lo que hay en la tierra es pasajero. Lo eterno es lo que está en el cielo. Lo que va a perdurar para siempre es su vida, su alma, su vida eterna. Bye.